What's up, birds? Maing buntag na tong tanan, birds. Another day, another fishing adventure na po. Tara, birds. Ano itong spot karon? Fishing na punta, birds. Kuwag taron, birds. Mamasin na punta. Kasi kuwatag magagmay lang gud pang sudan. Tara, birds. Di na kay dagat, birds. Mamasin ta, birds. Lingaw-lingaw, birds ba? Nindot nga bisyo, birds, kay malingaw pa ka sudan ka. Pero medyo mahal gini, pero worth it man. Ato bang ganahan kuan ba? Peace of mind ba tirada? Ganahan ka og kuan. Kana chill lang nga kuan. Lingaw-lingaw. Okay? Nindot ning fishing. Okay, fish on. Fish on, birds, pero murag galot ni. Kung gagmay, iuli na to. Kung dagko na, pwede na mabuwad. Pwede na ni mabuwad, birds. Iuli ta na, birds eh. Pero, fish on. Iuli na to ng gagmay kay madagko pa ni. Karon target na to kanang mga good size na kay. Okay, fish on. Kini. Dako gini. Okay, bugat man oh. Yay! Nakakuha na gyud ko taon. Sukad. Trouble so. Nakuha na gyud nako. Sige ko kaanhukan ani, birds. Karon nakuha na gyud nako. Tana ta sa atong hiwagang basket. Okay. Nakuha na gyud nako, birds. Muna itong gamit rin, birds. Yan itong jig head. Kita tama. Mana jig head na to, birds. Ikan sa Junko. Kung di mo ganahan og hassle, click lang niyong link o ang Yellow Basket na araman. Kita ra ninyo. Nindot sa ning fishing, birds, kay kaning ikaw mubo kag pasensya. Mataas gid yung pasensya ani. Makat-on jud kag pataas yung pasensya. Kay maghuwat man jud kag karos amo to ko bang isda. Diri nimo ma-learn nga dili tanang butang makuha dayon. Kinahanglan pa nimong paghirapan. Kinahanglan kag taas nga pasensya og kugi. Taas nga pasensya og kugi. Okay, taas nga pasensya og kugi. Palit lagi isda sa merkado. Fish on boards. Kalot ni. Kalot pero dako. Yes. This one. Kalot pero dako. Tabo na ta kay init na. Fish on. Pakul. Dad on tadi ki. Dako man oh. Lami kinig tuwaon.
Kani noon. Bugat gid gamay. Kani good size ni. Kani noon inani. Okay na ni siya. Lah. Keras. Birds, mag-off na ta sa atong cellphone ron birds kay medyo init na kaayo. Nata diri ron birds. Update ta lang ko ninyo nya kung say sa ato ang kuha ba tanan ha. Salamat sa pag-uban birds, salamat. Fish on. Kuha birds.